أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة سيدنا حبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى أرواح من اجتمعنا هاهنا بسببهم. إن الله تعالى الكريم المنان يتغشانا وإياهم بالرحمة والمغفرة، يعيد علينا وعلى أهل بلدنا إندونيسيا من أنوارهم وكراماتهم وخصوصياتهم وبركاتهم وأسرارهم ولحظاتهم، وأن الله تعالى يجعلنا والمسلمين والمسلمات والحاضرين والحاضرات من عباده الصالحين وأوليائه المتقين السعداء المقبولين يا أرحم الراحمين، على تلك النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح. الفاتحة. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan jikalau adalah waktumu daripada mengerjakan yang demikian itu, maka tiada mengapa bahwa engkau masyghulkan dengan menuntut ilmu fikih, supaya engkau ketahui dengan dia masalah yang nadir, yakni yang sedikit diamalkan orang pada ibadat, dan supaya mengetahui engkau akan jalan mempertengahi antara manusia yang berbantah-bantahan pada ketika mereka itu berhadap kepada syahwat mereka itu. Maka menuntut yang demikian itu kemudian daripada selesai yang tersebut dahulu, yaitu daripada jumlah fardu kifayah, bukannya fardu ain. Tetapi jangan engkau tinggalkan segala wiridmu dan segala zikirmu, sebab engkau masyghulkan pada menuntut ilmu yang fardu kifayah itu. Jadi tugas pertama kita mengisi waktu ialah becari ilmu, dan itu lebih diutamakan, dinomorsatukan di dalam pikiran dan di dalam tingkah dan laku. Kalau seandainya disuruh memilih antara dapat ilmu lawan dapat harta, maka kita orang yang beriman mahakuni dapat ilmu biar kada dapat harta. Bahkan orang yang sehari 24 jam kada dapat ilmu, maka orang itu kada beberkat hidupnya seharian. Oleh karena itu, menuntut dan mausahai dan mahagai akan ilmu itu selain disuruh, amat penting dan perlu sekali. Lalu ilmu yang dituntut adalah tauhid, fikih, tasawuf yang fardu ain, yang wajib bagi setiap orang mengetahuinya, supaya soh amal ibadahnya, fikih, supaya bepahala amal ibadahnya, tasawuf, Supaya jangan sampai inya terlepas iman dan keyakinannya, ya tauhid. Jadi bila sudah ilmu tauhidnya dikaji, iman jadi mantap. Fikihnya dikaji, ibadah jadi benar. Tasawufnya dikaji, insya Allah amalnya berpahala. Ini ilmu lebih sangat berharga daripada apapun. Dalilnya di dalam Al-Quran kita semua tahu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kita dijadikan, jin dijadikan. Sebenarnya kita dan jin itu dijadikan, disuruh. Beribadat kepada Allah. Nah, untuk mendapat makrifat didasari oleh ilmu agama. Jadi ilmu, beribadat, buahnya makrifat. Itu yang disuruh. Dikirim Rasul ke muka bumi ini karena itu. Diturunkan Al-Quran karena itu. Dipanjangkan umur ulama-ulama, orang-orang soleh yang berdakwah karena itu. Bahkan dijadikan langit, bumi, dan apapun yang ada di antara keduanya karena untuk melaksanakan, menuntut ilmu dan beribadat untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Adapun yang lain daripada menuntut ilmu dan menuntut ibadat, itu hanya batu loncatan yang mempermudah kita mendapatakan ilmu lawan mendapatakan amal. Kalau kita handak sembahyang perlu menutup aurat, cari duit, nukar baju, tutup aurat, sembahyang. Jadi sembahyangnya itu nang penting. Sembahyangnya itu nang jadi tujuan. Kalau misalnya menuntut ilmu perlu kendaraan, nukar kendaraan. Ya. Nah, mencari dulu duit. Dapat duit, nukar kendaraan. Sagan nangapa? Nyaman menuntut ilmu, nyaman beribadat. Ringkas kata, tujuan akhir menuntut ilmu lawan beribadat. Inilah pegawainya Allah Ta'ala. Inilah orang yang rezekinya khusus dibanding orang-orang lain. Inilah yang Allah menyayangi inya melebihi dari menyayangi yang lain-lain. Karena hatinya telah tertanam di dalam hatinya, nang diutamakannya, nang jadi cita-citanya adalah ilmu amal, ilmu amal. Untuk beilmu dan baamal perlu duit, perlu harta. Semenyaan ini jumbatan haja untuk menuju ke arah ilmu dan amal. Apabila sudah itu niatnya, kaya itu kehidupannya, inilah hamba Allah yang hakiki. Manakala orang becari harta, tetahan di harta. Nah, manakala orang mendapat pangkat, tetahan di pangkat, maka orang ini tertipu dengan dunianya. Karena inya kada mendapatakan cita-citanya, yaitu ilmu lawan ibadat. Bahasa kasarnya, apa guna sugih? Sugih mun engken. Sugih tapi engken. Sugih tapi aurat terbuka, maka duit ada aja. Kenapa kada kawa nukar baju kain nutupi paha? Allah udah kasih rejeki sagan inya untuk menutup aurat, kenapa kada kawa? Nah, kada kawanya itu berarti inya kada tercapai cita-citanya, padahal duitnya ada. Nah, sia-sia hidup dibunguli dunia. Rugi hidup dibunguli dunia. Sayangnya pang duit, jaka digunakan sagan menutup aurat, ada hasilnya. Sayangnya pang harta jaka digunakan sagan mudah menuntut ilmu, mudah melaksanakan amal, mudah menuntut ilmu ya kendaraan, ya mobil, ya ini, ya itu, mudah baamal ya rumah, ya hambal, ya sejadah, ya AC, ya kipas angin, ya apa-apalah, lampu dan lain sebagainya. Nah, ruginya pang mun kada sagan nang itu. Sedangkan itu kesempatan ada, yaitu duitnya banyak. Kalau bujur sayang lawan diri, sayang lawan harta, gunakan tu harta, gunakan tu duit untuk ibadat. Apa guna beisi hambal di rumah amun kada digunakan sagan beibadat? Sayang guru ai, lakas hancur. Dunia memang hancur, tapi hancurnya punya arti. Kena kita nikmati di akhirat. Nyamannya hambal itu kena kita nikmati di akhirat selawasan. Baju kita pakai sagan ibadat lakas hancur, memang begitulah adanya dunia. Tempulu balum hancur, sayang kalau kada digunakan. Duit tempulu masih ada, sayang kada digunakan. Itu sayang yang hakiki. Apa gunanya hambal puluhan tahun diikat, dibungkus lawan plastik, digunakan kada? Ada orang beibadatan ampar, habis hancur nukar. Ringkas kata, dunia hancur, memang begitu. Tapi tempulu balum hancur, kena kita gunakan pahalanya, nikmatnya kita nanti di akhirat mendapat dan merasanya. Jadi hasilnya, lalu tauhid dikaji, fikih dikaji, tasawuf dikaji. Semalam malam minggu tadi udah jelas diterangakan tasawuf tu nang kaya apa gerang hasilnya. Lawan Tuhan kada baanggapan ujungnya, lawan makhluk jangan bakalahian. Itu aja sudah. Ringkas kata, baadab lawan Tuhan, baadab lawan makhluk. Jadi ulun pribadi minta ridho banar sampai pian jam 10-an hanyar bulik malam minggu tadi gara-gara hujan, sababnya tah. Artinya ada tuh hikmatnya, katahu ai. Nah, ini ulun nang minta ridha. Jadi ulun takuni kakawanan bulik, julun hujan tu turun pas urang Isya umum kah? Artinya Isya umum nih. Nggih guru ai, biar pian basungsung ya hujan jua. Berarti jako anu merasa lega sedikit. Kalau aku karena kapanjangan bebacaan timbul pian kada kawa bulik setengah 10. Itu gin jam 9 lewat tu pengumuman. Diharap kepada ini ngarannya dihadang lakinya jar. Kasian bujur jua, mbah lakinya mahadang di kendaraan, bininya kada sing cungu-cungulan. An jadi saling bantu membantu nih. Cuma ulun pribadi minta ridha banar, minta maaf banar. Nang bemotor kasian. Jadi mecah rekor malam minggu tadi. Motor bedahulu bulik selamat inya. Kendaraan tadudi, rajin kendaraan bedahulu, motor bedudi. Ada nih kasian urang kawa bulik bemotor, motor bedahulu. Dadah ja motor. Ringkas kata, kita kada bulih menyangka Tuhan jahat. Titik, habis ai. Hujan labat, terima. Cuma minta rela jua, imam lun suruh, "Mam, julun mun kawa laju, laju sidin." Karena mun belambat kasian nang di luar ah. Tu gin bakajal duduk kasian ka dalam. Jadi ulun nang minta ridha, minta maaf. Minta ridha banar, minta maaf. Melayani nang kaya itu tuh. Jaka kawa tuh, ya kada kaya itu pang nang terjadi tuh. Malam ni hujan kah pulang, nyaman disungsungi nah bulikan. Nah, jadi kitab nang kita kaji jua itu harus ada gurunya. Nah, gurunya itu beguru jua ke seorang guru. Begitulah ilmu itu jadi dipercaya. Sebagaimana hadis itu sahih dan kadanya. Sahih dan kadanya tergantung kepada dari mana hadis itu didapat. Padahal hadisnya tu bujur ja, kada salah, cuma karena mendapat dari orang fasik jadi dhaif. Hadisnya tu bujur ja, itu memang mungkin kata-kata Nabi, tapi karena orang ini bisa pendusta, diragukan ini hadis. Hah? Jangankan masalah kitab, harus ada guru ke guru, guru ke guru, bakandaraan aja harus be-SIM. Ya kalo? Cubaan kada be-SIM. Ini beberapa hari ini razia nih. Payu helm. Nah, behelm ke majelis tu behelm. Mau ulun bebulang guru ai. Nah, bejalan. Besurat, ya lah, ada suratnya kendaraan tuh, mun kada sing suratan, cuntanan ngarannya. Demi keselamatan deh. Nah, bunyi knalpot. Nah, supaya jangan bebunyi tah. Mun dagum-dagum bilang penyaringnya inya bisi kendaraan knalpotnya, ya Allah. Bila inya tuh lewat di gang tuh kucing banyak nang bukahan. Kan mengganggu jua hukumnya nih tuh. Kada betasawuf ngarannya. Mangaran tasawuf itu kada kaitu. Bunyi tinggi tasawuf. Bulik jam 1 malam mangaji ilmu tasawuf nih, knalpot nyaring banar. Bangunan urang sakampungan itu kada betasawuf ngarannya. Iya kah? Nah, kan sudah diterangkan minggu tadi telah. Itu nah minta ridho, minta maaf banar. Nah, habis itu lalu ada waktu menuntut pulang ilmu fikih, nambahi dari yang fardu ain, mengaji ilmu nang jarang-jarang terjadi. Seperti masalah benikahan, seperti masalah qadhi bebantah-bantahan, didalami ilmunya lagi. Nah, ini berarti orang ini sudah tuntung yang fardu ain, hanyar nyambung yang fardu kifayah. Jadi mengaji talak menalak, nah, ya kah? Dikaji olehnya, tapi sudah tuntung fardu kifayah ainnya, hanyar fardu kifayah. Mendamaiakan orang berdua belah pihak, nah, dikaji, memperdalam, karena kita Indonesia ini kan ada hukum pengadilan agama, ya kah? Nah, pengadilan agama itu berarti sumber ilmunya harus dari agama, ya kalo? Agama Islam nih. Nah, artinya bilanya sumbernya dari agama, memang karena itu pengadilan agama pang. Nah, jadi sebelumnya pasti mengaji dulu ilmu agamanya nang tentang masalah itu. Talak menalak dikaji. Jadi misalnya handak menikahakan orang, jadi di kantor, jadi pengulu harus alim. Si bibiniannya memberi izin, hukumnya sunat, ya kalo, kepada walinya, ya kah? Nah, abahnya nih maksudnya atau kainya. Karena itu wali mujbir ngarannya. Nah, boleh kada memberi izin si bini-bininya, langsung abahnya nang mewakilakan ke pengulu atau kainya langsung mewakilakan ke pengulu. Nah, imbah itu pang kiau pengantin lakiannya, cari saksi berdua. Andak bahadapan sorang pengantinnya, ya kalo, saksi berdua tu di mana kainya duduk, asal mendangar. Kada boleh saksi sudah tuli buta pulang. Nang apa nang disaksiakan? Buta lawan tuli-tulinya. Nah, adapun bebiniannya jangan dulu ditatayakan lawan calon pengantin lelakiannya. Jangan dulu, kadanya melarang pang, jangan dulu, kena dulu, dianu dulu, dikapinggirakan dulu. Jadi jar pengulu, maaf biniannya lah, setumat tah, setumat pahadangan nikah ja. Nah, jangan kajal-kajal si bibinian ini, entah ulun indah tapi syah. Oh, ya kah? Kenapa? Karena kan betatai lakian binian itu kada boleh menurut hukum agama. Iya kah? Lakian lawan binian ini betatai, parak, apalagi seserudung. Padahal bukan muhrimnya, itu kalo, bukan muhrimnya nih. Nah, saksi melihatakan, kada menagur ada perbuatan haram di muka matanya. Di muka matanya nih, nah, ada perbuatan haram, kada menagur. Mun kada menagur, saksi lalu fasik. Nah, setumat tah. Nah, jadi di kantor nih, buhan kantor sebelum itu alim dulu, supaya orang datang ini benar, karena ini masalah agama. Nah, mengajinya tuh kada berataan harus alim, nang betugas saja tuh nang nyata. Nang batugas itu nah harus alim. Adapun cleaning service-nya biar kada alim. Inya tukang barasihi kantor aja. Ya kalo, tukang barasihi sampah. Nah, itunya nang alim. Nah, mengetahuinya nitu kenapa? Karena ini masalah agama. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wa qulu qaulan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Jangan sampai kada alim maksudnya mintu. Nah, da lalakian beutas amas, pacul dulu nah hatan nikah. Kada boleh lo lalakian beutas amas. Beutas amas tu bebinian. Nya nang khusus bebinian misalnya seperti endrok tu binian. Lalu si lalakian beendrok. Tu pun bebinian kada boleh. Nah, serudung, bejelbab, turun ke majelis, duduk di padang bebinian situ, bejelbab, ngaran Anang Siput, duduk di kumpulan. Kadanya duduknya itu nang nyata dulu bejelbab, makai baju bebinian, seorang lalakian kada boleh. Nah, utas amas jangan, pacul dulu. Nah, kalau handak beutas-utasan jua nih lalakian lawan bebinian, nukar amas putih, andaki berlian 5 kilo. Amas kuningnya nang kada boleh. Nah, ini masalahnya kan umum. Walaupun kada wajib semua alim, tapi harus ada yang alim, fardu kifayah ngarannya. Terutama nang betugas itu. Nah, supaya apa? Pernikahan bujur. Nah, sah. Iya kah? Saksi dilihat-lihat jua. Jangan mentang-mentang bedahi disuruh jadi saksi. Lihati dulu penyembahyang kada urangnya. Hah? Beilmu kada. Mentang-mentang ada pangkat suruh jadi saksi. Takuni rukun wudu, kaya bahari jua aja. Pangkatnya aja nang diambil. Rukun wudu berapa? Kaya bahari jua aja. Apa tadi jar? Gayung, ember. Ai, maka nah, paling kada alim masalah rukun nikah, masalah pernikahan tu alim. Berapa rukun nikah? Kada tahu jua pang unda. Nah, bunyi menyaksikan nikah, lalu kadang-kadang pangulu, lalu sidin bebore satumat, rajin bila handak nikah tuh. Rukun nikah seini sidin. Dahanu saksi ini kada dangarakan jua. Han. Iya kah? Iblis itu beisi anak buah ngarannya setan. Nah, semenyaan ingin membuat kita kada bujur beribadat. Kita kada menyalahkan manusia. Manusia korban. Iblis lawan setan ini nah behimat inya kaya apa kita nih bila beribadat kada bujur. Nah, itu misal pernikahan, waris mewaris dikaji jua, kita berataan pasti mati. Ya kalo? Pasti mati. Supaya masalah agama ni jangan tersalah. Dia nang di antara nang ulun sampaiakan tuh, bila aku mati kena jar lah bariakan ini. Mun mati sudah napa nang dibariakan? Ulun bisi misalnya baju tiga lambar. Jadi jar ulun lawan bini nih, yang bila aku mati bariakan baju nang tiga lambar nih. Ketika ulun mati, pagat sudah milik ulun. Ini tiga lambar baju milik waris. Misalnya ada bini, ada anak, ada kuitan. Anak ulun dapat, bini ulun dapat, mama ulun atau abah ulun dapat. Ulun mati kada ampun ulun lagi nih. Sedetik ja ulun mati langsung gugur ke waris semenyaan harta. Apa aja gugur ke waris. Lalu ulun bilanya aku mati kena bariakan ini, serah inya ai. Nya membarikan inya handak kada-kada. Nah, mun handak bebebari, wayah ini. Wayah ini nah. Ada bisi duit se-M timbai. Semangkok halus saja nih duit. Nang satu. Jadi mana bebebari wayah ini, jangan mahadang sugih, miskin gin handak bebebari. Nah, Nang kedua, warisan tu jangan diakal-akalani. Ulun bisi bini sikung, ada bisi anak bebinian sikung. Nah, bila ulun mati, pasti hukum waris dingsanak dapat. Karena ulun hanya bisi anak bebinian. Jaka ulun bisi anak lalakian, dingsanak ulun kada dapat. Karena ulun kada bisi anak lalakian, binian aja, atau kada sing anakan lalu, dingsanak ulun dapat. Ulun akali supaya dingsanak jangan dapat. Ulun bawasiat habis-habisan. Harta sagan ini, sagan ini, sagan ini habis, supaya dingsanak ulun ini jangan dapat. Niat lo yang dipandang Allah. Kamu punya niat apa? Kalau kamu punya niat agar saudaramu nggak dapat waris, Allah akan memandang niatmu. Allah pandang niatmu. Walaupun membari sebelum mati itu soh, tapi niatmu apa? Allah akan memandang niatmu. Maakal apa kada? Amun maakal, kena mati buat Tuhan dalam tajau. Tajaunya timbai Tuhan ke neraka. Ujar Tuhan, unda membanam tajau, kada membanam nyawa. Diakalani Tuhan jua. Kenapa ulun dimasukkan ke neraka, ya Allah? Ujar Tuhan, nah, kada masukkan nyawa, unda membanam tajau. Tergantung niat mau menyisihkan keluarga dingsanak. Jalan bijak, kiau dingsanak nang cagar dapat, kiau anak, kiau bini. Yang ni hartaku nah 300 triliun. Aku mengetahui bahwa ikam dapat, anak dapat, ini nah dingsanakku berataan ni dapat. Supaya bijak, ni hitungannya ada sudah. Aku besupan muha nah lawan dingsanak. Misalnya nih, dingsanak tadi dapat misalnya sepertiga, misalnya lah, dingsanak seberataan. Aku perlu anakku nih halus. Biniku hidup sendiri. Minta pang sedikit nang bagian ikam tu kena nah. Kena pas ku mati bagi ja dulu sesuai aturan agama. Tapi aku nah besupan muha, sumbangakan harta ikam nitu nah sagan anakku, sagan biniku sedikit. Insya Allah aja dingsanak. Pulang jua nih. Dingsanak melihat tingkat nolnya tinggi. Insya Allah aja dingsanak pulang. Nah, bepurun kita minta lawan dingsanak. Karena anak kita ini masih halus, bini kita masih perlu minta. Ujar dingsanak, gampang. Tenang aja. Ulun berataan belima dapat se-M misalnya. Bagi kan? Kena ulun nyumbang. Pokoknya setengah M ulun timbai ke bini dan anaknya. Karena ini harta pian, dingsanak. Buka kartu. Atau jadi dingsanak, kada, timbai ja ke wadah bini pian. Kena ulun ambil jua dulu, anak pian dapat, bini pian dapat, ulun dapat berataan, tapi ulun ambil, ulun julung berataan lawan bini dan anak pian, ulun bagi rata. Terima kasih ja nang abah, bepurun nang abah memintaakan. Bepinta dulu, malahi muntung. Jangan mai timbai, bungul banar jadi dingsanak nih. Unda gin alim masalah waris. Unda dapat nih. Akhirnya mati kita. Memang habis sudah harta dibari bini, kebari ke anak, dingsanak kada dapat. Apa hasil? Marinanya nih kada akan memperhatikan kemanakannya. Kita nang meolah pecah belah. Kita mati, nih paman-pamannya ini, nah dingsanak kita nih bisa kada memperhatikan lagi lawan anak kita. Apa kita jahat sama mereka? Apa kita maakal sama mereka pang? Han dimapa lagi nih nah? Lah, bepadah minta apa susahnya? Itu di antaranya tah. Nah, artinya itu kejadian yang harus dijawab dengan agama satu dan dijawab dengan kebijakan. Agama ambil dulu hartanya, anak dapat, binian dapat, dingsanak dapat. Ini hukum baku permanen kayak itu adanya. Ambil pulang jalan kedua, kebijakan. Bepurun minta lawan dingsanak tadi. Bepurun biar aja seorang muha supan, tapi marina lawan kemanakan kena damai. Mudahan selamatan berataan. Ya kah? Karena apa? Harta ini lebih hebat daripada ahli sihir sedunia. Lebih hebat habisnya. Tuh nah, jalan keluarnya tuh maksudnya kaya itu tuh, soal berapa hartanya itu kada masalah. Nah, warisan tuh kada menyugihakan. Titik paluh abah nang begawi bepanas behujan kita dapat, lain titik paluh kita. Itu ja lah bakalahian, bungul. Nang bepaluh bepanas behujan abah, kita ni menerima aja, kenapa jadi bakalahi? Anak angkat mati kita dapatlah waris? Kada. Nah, kita bijaki beduhulu, kiau anak kita, kiau bini kita, anak belima, lakian bedua, binian betiga, bini sikong, anak angkat sikong, kiau bertahan. Nah, aku mati, warisan ini kada dapat nah. Aku buka kartu aja, aku membari inya. Behususan, ridho aja kah buhan ikam? Ridho aja nang anak, ridho aja nang bini. Amun nang bini kada ridho, nang anak kada ridho, sorang jua nang kada mendidik inya. Kada bini nang salah, kada anak nang salah. Kenapa anak cinta lawan dunia, kenapa bini cinta lawan dunia? Kita kada melajari inya agama, akhirnya manakala kita minta kebijakan, inya kada membari kebijakan. Kada inya. Bungulan inya. Ulun handak mati pian, pokoknya kami ja babagi. Anak angkat ngacung. Anak gaduhan kah nang racak minta lawan urang, ya Allah, mulai lagi halus nih. Kesian inya, kita anuakan dulu. Jelas kata? Nah, hal-hal seperti itu belajar dulu supaya kita bertindak jangan berpikir seronganan. Meninggal abah, harta di rumah, harta rumah, pahumaan, duit semanyaan. Anak belima ni musyawarah, nah abah mati. Jangan digutak dulu warisan. Sebenarnya lah, pas abah mati tu langsung bebagi hitungan waris langsung. Jaka kawa. Tapi cubaan ja kaitu, padahkan urang tamak. Bongol banar ini jar. Balum lagi almarhum masuk dalam kubur, udah behitungnya si bungol ini jar. Maka kebetulan nang mausul mehitung ni nang kada tahu jua lawan kuitan pulang. Pas ai kebetulannya. Sar hartanya ja ni bangsat ini jar. Wah. Padahal hukum abah mati langsung. Sret. Nah, ikam dapat si ini, ini, ini. Sekarang masalahnya. Abah mati ni perlu kain kapan. Abah mati perlu tebela. Abah mati perlu tanah cagar bapatak. Abah mati perlu acara-acara. Sekarang kita bekumpul. Duit siapa ini? Duit warisan jangan dulu. Ini harta anak yatim. Jangan digutak-gutak. Nah, sekarang kita belima nini ja nah. Siapa nukarakan kain kapannya? Siapa nukarakan tebelanya? Siapa nukarakan tanahnya? Siapa membari tukang mandii? Siapa tukang membari telakin? Hah? Siapa nang menghadiahi nang membaca Al-Quran 3 hari 3 malam? Jangan duit warisan abah. Itu warisan belum diambil-ambil lagi. Ini nukar akuanya, nukar intalunya, nukar sambalnya. Musyawarah, jangan duit warisan dulu. Karena belum kita miliki. Belum kita miliki, ni waris lagi. Nah, kadang-kadang, ya Allah. La ilaha illallah. Ya bungol tadi pang sababnya. Sababnya bungol. Nah, lalu kitanya pulang bapikir, sebelum mati amplop batulis sagan tukang mandi, sagan tukang tabuk kubur, sagan tukang talakin, kain kapanku sudah, tebela sudah, kubur sudah. Hah? Kena mahayal sudah, aku ni mati, dibawa urang bamobil, mobil tu sudah ada duitnya, nang mengangkat aku apa berataan ada duitnya. Tulis di situ nah. Jadi nang anak-anak ni, oh, majinya abah sudah betulis nah. Jelas kah? Paham kah? Nah, itu beberapa masalah aja hanyar dikaji dan didalami nang masyarakat supaya tahu. Tambah lagi kena sembahyang berjamaah. Ya Allah, perlu jua tahu. Nang fardu ain dulu masalah sembahyang. Sembahyang berjamaah perlu jua tahu. Datang kena ke jamaah nih. Allahu Akbar, ji imam. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Seterusnya datang kita Allahu Akbar. Kayapa hukumnya? Jangan baca doa iftitah. Langsung baca bismillah, aujubillah tinggal. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ikas itu takbir kita, kada mungkin tuntung lah Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rukuk imam, langsung umpati. Itu yang dimaksud Fatihah kita udah ditanggung Fatihah imam. Karena kita masbuk. Nah, caranya jangan baca doa iftitah. Jangan baca aujubillah. Langsung aja. Langsung. Nah, itu kena fardu kifayah ngarannya, perlu tahu jua. Apalagi nang patuh sembahyang berjamaah. Bila sudah saf rapi di muka, kita beumpat di belakang, harus kita tarik seikung ke belakang. Menariknya sudah sembahyang. Mun balum sembahyang bagaya ngarannya. Sudah dulu sembahyang. Nah, imam, kita melihat ada orang sembahyang di muka, takbir dulu kita. Di sebelah kita melihat orang soronganan sembahyang, ya Allah, kita lalu berdiri di kanan, mundur sedikit jarak batis saja, kada usah sejarak sajadah, sedikit aja mundur dari belakang nang cagar kita ulah jadi imam nih. Allahu Akbar. Tapakai belakang bahunya nih. Nah, tapi sudah Allahu Akbar. Mun balum Allahu Akbar, bagaya ngarannya. Nah, ilmunya tuh harus tahu. Nah, nang jadi imam kada usah bepadah. Ikam menggawi wajib kah, menggawi sunat kah, terusakan ja. Jangan Allahu Akbar ja makmum, lo menapak ai. Sunat mulai. Inya nih sembahyang sunat lagi diumpati. Kada apa-apa, terusakan aja. Terusakan aja. Allah. Karena bila dua rakaat salam si imam, makmum nini dua rakaat tahiyat awal kan status inya tah. Imbah salam imam berdiri sambung pulang. Nang kada boleh tu sembahyang imam lawan makmum tu belain. Imam jenazah, makmum juhur. Nang kaya apa nah sembahyang ah? Nah, imam nih sholat jenazah, kita datang masbuk. Allahu Akbar. Kada ada sinkronnya. Imam empat kali takbir berdiri aja. Makmum atau sembahyang gerhana bulan dari awal kada boleh kita maumpati. Mun sembahyang subuh, kita qadaan subuh, inya sembahyang gerhana. Boleh sembahyang gerhana di rakaat kedua setelah rukuk kedua. Ini dua kali rukuk. Nah, dikaji ilmunya tah. Bila takbir sudah imam, datang kita nah Allah. Ini ada jua nang kadang-kadang nih ada ulun hanya dapat nih bila sembahyang sunat kita aja. Tuntung sembahyang sunat nih. Ada orang di belakang Allahu Akbar. Kita padahakan harus kita beritahu kayak ini nah tangan. Kayak ini. Nah, di sini. Bahwa kita nih sama jadi turun aja. Sembahyang sunat. Bila mucil. Di mana dalilnya? Jadi nang jadi makmum. Kada terusakan aja sembahyang sunatnya, kada apa-apa. Nah, kita walaupun hukum makruh tapi ini bicara sah. Sah. Nya kada tahu pang di masigit, di langgar kita kada tahu datang nang jam 2, setengah 3 atau kalau ada orang sembahyang, udah usah betakun lah. Yang sembahyang wajib lah. Jadi yang ditakuni beranai udah sembahyang mau. Udah sembahyang lagi nyawa kada boleh bepandir. Ah, makanya bepandir nih kenapa? Eh, nyawa jua pang mamandirin dah, habis sudah bepandir. Apabila tuntungnya merotet, sembahyang Fatihah kada terbaca. Nah, dikaji tuh, kena ada paknya nih khusus, nah, begamat. Tapi tuntungakan dulu fardu ain, hanyar fardu kifayah. Nah, ya Allah, itu tuh dikaji nang lebih mendalam jar sidin. Nah, terakhir ujar sidin, nyawa bila menuntut ilmu fardu kifayah, tetap jangan tertinggal wiritan dan jikir nang sudah nyawa amalakan. Jangan talapas. Oleh karena itu kita ngaji fardu ain ini, seandainya nih ulun nala imbah salam langsung bebacaan, kada apa-apa. Imbahnya salam, assalamualaikum, assalamualaikum. Wa ila hadratin Nabi. Langsung baca kitab, kada apa. Cuma bingung pulang buhan pian. Kenapa kada bewirid itu aja? Lebih afdal dari sembahyang sunat. Lebih afdal daripada bewirid, menuntut ilmu yang fardu. Nah, kalau nang sunat-sunat aja, gawi aja jua jikir apa, kada jadi masalah, jangan tertinggal wirid. Nah, kita bijaki wirid seadanya, apalagi pulang tasmiyah. Tasmiyah ini kalau ditangguh, bila musim hujan banyak pinanya urang batasmiyah. Karena kalau ditangguh, jadi waktu justru itu semalam batasmiyah lawan benikahan, benikahan ulun stop, diubah ke malam Sabtu supaya waktu pengajian ini nang tabanyak. Mun batasmiyah, benikahan, parak isanya tuntung, bakajiannya babila. Nah, itu jar sidin tadi, ya kah? Jangan tertinggal wirid dan jikir. Maka jikalau engkau segan pada maamalkan segala wirid dan segala zikir, nih ke situ gin dulu lah. Ulun minta ampun, minta ridha banar dunia akhirat. Jadi kepada jamaah sekalian, diharap supaya bulikan kena tenang, santai, aman, lihati aturan petugas aja. Karena ya kaini pang sudah keadaan wadah tempatnya, jadi mohon dimaapakan. Terutama ulun minta ridha banar lawan pejalan raya nang umum, pian-pian terganggu kesian handak turun ke mana-mana, anu, bakandaraan, bamobil dengan adanya jamaah nang bulik ke rumah masing-masing. Jadi ulun minta ridha banar lawan bubuhan pian, terutama bubuhan kampung nang handak keluar kesian ke mana-mana terganggu, kada nyaman, minta ampun, ulun minta ridha banar. Jadi kampung jua sudah mulai paham bila handak saruan apa sebelum isanya atau baliwat isa sama sekali. Anunya tah, minta ampun ulun, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri ba'da